September tarik 10 arni APHLC mass joining lapen awareness program pado-iklo. Halaso ahut nelitum aphan nangkarbok do BJP atum. Nelitum aphan nangkarbok ke lahenlo je laso arni APHLC along nang joining dun soi hat jon si dochot pusi alangtum keningje he. Soi hat jon si dochot pu. Lasi alangtum abang bang nerkep vet pusi keningje he. Lasi nelitum abangke a-proof ta do. Nelitum along lahenlo ho, a-proof ke, bang ko-ansi do-ik ma pu nelitum along a-proof ta do-ik jo. Laso a-proof ke nelitum chobai kalilo. Lapen laso amuluk jongsi vaneng pusitame amuluk ta dolo. Lapen laso amen list jongsi nangpi-ik nangji pusitame nelitum nangpi-ikdetji. Lapen amuluk sitame pina mana paklang nangji pusitame nelitum paklangdetji. Bonsitame nelitum APHLC ke khei longri aphansi kachesong apot nelitum pachobai alam ke ningje ingtungte. Lapen nelitum kachinghon sar J I Kathar sitame pachobai alam ke aning dok-ik. Lasi nelitum along ke hala tarik 10 arni nelitum mass joining program kebipon abangke nelitum along nang joining dun. Lapen Ritesh Enghi arong a-PS pen nang joining dun abangke nelitum arong abangke, nelitum along abangke 53 di, 53 house, 53 house amonit si nang nelitum along nang joining dunlo. Lapen a-proof ta do, nelitum ke APHLC atum ke pachobai thekret amonit atum ta kali. Lapen a-proof ta do, nelitum amonit ta paklang thek, amen ta list pi thek. Lasi BJP atum abangke kaphere ajok, kaphere ajoksi alanglitum abangke mane APHLC a-meeting along ta amuluk ta kompik pusi alangtum abangke ningje. Bonsitame nelitum along APHLC along tarik 10 arni kachetong ke nelitum along 500 ke amonit ke amuluk ke doji. Lapen amonit ta ongdung halaso arni kachetong. Lapen ke la joining abangke nelitum along abangke 53 house atum abangke APHLC along chepok dunlo. Lapen akaprek along pen ta kali, Ritesh Enghi a-PS mate alang area amonit atum abang, amonit atumsi nelitum along APHLC along aning nangchingsam dun pen APHLC alongsi nang joining dunlo. Lake laso alam abangke pachobai ta kali, lapen a-proof ta do, nelitum amuluk ta nangpaklang piji, lapen amen a-list nangpi nangji ta amen a-list ta nangpidetji. 10 arni Sarthe Killing arong along nelitum mass joining program lapen ke awareness program di. Nelitum halaso ahut mei biponlo. Si haladak bang BJP atum nelitum aphan APHLC atum aphan nangkarbokpon padopon. Si akehai nelitum kachinghon nei sar J I Kathar alangli ke dak tomo si thanpon chot pusi kepu. Lake ingnek ta meme. Ingnek meme. Hala BJP atum koson kematha ne neli chingdunde pin. Laso tomo jongsi than chot pu asonte pini APHLC la anset ingtangtedet hoi di, komarli di. Oh. Si ahok alam kethan ajoksi pini APHLC ke la-an nangkangtang. Si J I Kathar ke chobai alam thanthe lapen ke lo ateng lapen aron nangkethan ateng pensi pini Karbi Anglong arat, so Karbi lapen Inglong arat do-an ta alang along dunkri che-o-e pin pen si laphan phan ason tomo thanthe kangrong pu kaningje ke neli ke lake ning oipik an. La nomati BJP keklem abangphu atum aphan sitame neli lam kevoi, lam voi kipi kangtung lapulo. Alanglitum lake ningje ke chokche. Si non pini kopi apotsi APHLC kangtang ret ma pulo tangte lake chini nangji, ilitum asar kachinghon nei J I Kathar ahok alam kaningje apot tomo thanthe pin pen ketok jir pen, ketok jir pen ekethan ajoine, kekroidunkri ajoine si pini APHLC nangkangtang longlo. Kadokave so Karbi arat lapen Inglong aso arat do-an ta chini non lake, non ilitum lake manghu nangne, sai sar J I Kathar ke ilitum aphan chobai alam ethanthe. Itum kaphere lone, mate APHLC aphan kelang selo lone, mate APHLC aphan ke a-meeting nangpadun longle detji pu tong alangtum kebor-i lone labang ilitum chinine dale. Bonsitame ili so Karbi atum ke Meghalaya border hala phunat ke bang longle nangkechiloklo, Hala along ke tonun thekthe si la APHLC a-meeting ke dolote sanchom sanchom si APHLC a-meeting nangpadun longledetji aphan alanglitum abangke a-group hoi pudam-etlo puti isi ke gunda pu nangkok pu latum aphan ke he. Gundagiri nangnak le he. Alanglitum abangke la tiniali along si bangkre phol asonsi a-group a-group si kedo. La APHLC along a-meeting nangkedunji pu atum aphan nangkekhangdun. Kisuman atum aphan ke ahem toilap toilap. Lasi alanglitum si la-an keton thek pulote Karbi Anglong border along tonamoi, halatum aphan le toinoi, kopi apotsi nelitum APHLC aphan jongsi a-meeting along dolo pute alanglitum tiniali along alanglitum kopi apotsi nangtondun arere lo. Alanglitum kaphere veklo. Ako MP ke alanglitum haihelo chechinilo ra ajoksi APHLC aphan kaphere ajoksi alanglitum tonverlo. Lahenlo keton alamthe ke. La nelitum Nomati along meeting kebi la September 10 arni ahut mass joining biponlo. Dak Sarthe Killing arong along. Lasi BJP atum nangkarbokdun abang lapulo. Mane mass joining along ke BJP inut ta ave pu ke. Halatum chobai la ASDC pen Congress chot pu. Lasi lake chobai. Sob BJP pen side si mass joining lo. Lake neli ke la Ritesh Enghi along PS amne la malo.